Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. E-gov na a wroko anu fu granlanti di e sorgu taki ala sani di e wroko nanga computer fu granlanti e wroko bun, ma owktu taki borgu kan du sani moro bun baka den computer. So wan delegasia fu e-gov fu Estland saka kon na Sranan fu siti ala den kantoro fu CBB. Den waka a waka disi a tapu 26 januari di psa de. Fu tyari moro nyun sani kon na ini a e-government sistema, dan wan pisi kba wan stinga de nanga EGA Estland, e-Government Academy of Estonia. Psa wan afu yari di don now baka, presidenti Chandrika Persat Santokhi ben poti wan komisi sidon baso BZV na ini Nickerie. Sma ben de a bruya fu den datra karta, now a komisi disi tyari lusu kon ini a tori disi. 29 fu januari di psa de, dan a komisi disi pristeri san den du te nanga now gi presidenti Chandrika Persat Santokhi, di a tapu a momenti dati ben de na ini a distrikti dati tu. Fisi na stimofo gi nofo sma, dati ede meki granlanti wani wroko a tapu wan fasi fu meki fisitori kisi moro stan na ini Sranan èn tan fu wan langa pisten. Satra di psa de, ministri permanent Sewdien fu prani, kweki nanga fisitori, makandra nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi poti a fosi ston fu bigin nanga a bow fu wan fisi lampe presi. Owktu den o poti wan monitoringscentrum fu a ministeria disi sa de a ai fu a ministeria drape fu waki ala sani taki ala sani go leki fa a mu go. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.